Und ich flieg, flieg, flieg wie ein Flieger, bin so stark, stark, stark wie ein Tiger und so groß, groß, groß wie eine Giraffe, so hoch. Oh, oh, oh. Und ich spring, spring, spring immer wieder und ich schwimm, schwimm, schwimm zu dir rüber und ich nehm dich bei der Hand, weil ich dich mag. Und ich sag, heute ist so ein schöner Tag, la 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 la. Heute ist so ein schöner Tag, la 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 la. Heute ist so ein schöner Tag, la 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 la. Heute ist so ein schöner Tag. Helo, Miss Bodie sy yma, a dwi newydd dreulio 16 o oriau ar fwsg 37 o ddisgyblion Bro Eder, na dyma fi'n joio fy mhryd bwyd cyntaf yn yr Almaen. Auf Wiedersehen! Mr Foyle sy yma, ac os yw'r plant na mynd i barhau I gamfihafio, wel, does dim ateb nawr, ond bita nhw. Guten Tag, a dyma ni yn y Wynllan. Dyma'r fain Van de Veeg, sef ffordd crwydro rownd y Wynllan. A fel chi'n gallu gweld, mae'n diwrnod hyfryd fan hyn gyda disgyblion Bro Edern. Willkommen in Deutschland, medda'r Almaenwyr. Os na fi hafiwch chi, byddai'n eich cloi chi yn y tŵr ma am y weddill yr wythnos, meddai Mr Foyle. Ni'n mynd I fi hafio, meddai merched neis blwyddyn 8. Byddwn ni jyst yn chwythu swigod am weddill yr wythnos. Wel, ni jyst yn mynd I anwybyddu'r fenyw sydd yn gweud nicht so schnell a rhedeg fel y jawl, meddai Iwan a Leon. Beth am gerdded drwy Wynllan am gwpl o oriau, meddai athrawon Bro Edern. Oh, come on, chi ffili bod yn serious, meddai Leon. Mae'r cain Anbert, meddai merched neis blwyddyn 8. Mae'r awyr yn las, meddai merched neis blwyddyn 9. Os na fi hafiwch chi, dyma sut fyddwch chi'n cyrraedd adre, meddai Mr Foyle.